إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Todas las alabanzas pertenecen a Allah, lo glorificamos y nos encomendamos en Él. Nos refugiamos en Allah del mal que hay en nuestro ego, y del que pueden generar nuestras malas acciones. A quien Allah guíe, nadie lo podrá desviar, pero a quien Él desvíe, nadie lo podrá guiar. Doy testimonio que no hay nadie ni nadie que es digno de ser adorado, excepto Allah, únicos en asociados. Y doy testimonio que Muhammad es su siervo y su mensajero. Oh Allah, bendice a Muhammad, a su familia, a sus compañeros y todos que sigan su guía hasta el día del juicio final. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Creyentes, tengan temor de Allah como es debido y no mueran sino musulmanes sometidos a Él. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Seres humanos, tenga temor de su Señor, que los ha creado de un solo ser, del que creó su cónyuge y hizo descender de ambos muchos hombres y mujeres. Tenga temor de Allah, en cuyo nombre se reclaman sus derechos, y respeten los lazos familiares. Allah los observa. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Creyentes, tengan temor de Allah y hablen solo con la verdad. Si lo hacen, Él hará virtuosas sus obras y perdonará sus pecados. Quien obedece a Allah y a su mensajero obtendrá un triunfo grandioso. أيها الإخوة والأخوات, إن من أسماء الله سبحانه وتعالى وصفاته والتي نحن بأمس الحاجة إليها اليوم اسمه الرزاق. اسمه الرزاق وهو اسم مبالغة, أي الرزاق بلا حد. فالله سبحانه وتعالى يعطي ويرزق بغير حساب. فالله سبحانه وتعالى أيها الإخوة اسمه الرزاق, وهذا اسم عظيم. وقد تحدثنا قبل الرزق, تحدثنا عن الخلق وله علاقة وطيدة بالرزق. فالله سبحانه وتعالى أيها الإخوة خلق ورزق, ورزقنا فيما خلق الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى قبل أن يخلقنا خلق السماوات والأرض وخلق فيها وعليها رزقنا ورزق كل الكائنات. فالله سبحانه وتعالى يقول أيها الإخوة إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين, ويقول سبحانه وارزقنا وأنت خير الرازقين على لسان عيسى عليه السلام. وارزقنا وأنت خير الرازقين, ويقول سبحانه وإن الله لهو خير الرازقين. وإن الله لهو خير الرازقين. أيها الإخوة والأخوات, الرزاق هو الذي بيده أرزاق العباد وأقواتهم. هو الذي بيده سبحانه أرزاق العباد, وهو الذي يقسم ويقدر الأرزاق على عباده وعلى كل مخلوقاته سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى يقول وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. وكذلك يقول سبحانه وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. وكذلك يقول سبحانه إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ويقول سبحانه وتعالى والله يرزق من يشاء بغير حساب. فخزائن الله سبحانه وتعالى لا تنفد, ما عندكم ينفد. الله سبحانه وتعالى يقول ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
أي ما عند هذا الإنسان حتى وإن كثر وإن عظم وإن كبر حجمه فهو لا محالة، فهو سينفد لا محالة، فهو سينفد، سيأتي اليوم الذي سينتهي فيه كل شيء. أو هذا الإنسان الذي هو الآن يفتخر بماله وبما له وبما هو عليه، سيأتي اليوم الذي ينتهي فيه كل شيء وكأن شيئا لم يكن. لكن الله سبحانه وتعالى، رزق الله سبحانه وتعالى هو الباقي، لا ينفد لا ينتهي، ليس له انتهاء ولا حد. فخزائن الله سبحانه وتعالى ممتلئة. وكذلك الرزق أيها الإخوة كما ذكرنا هو بيد الله سبحانه وتعالى وحده، ليس بيد مخلوق. ومعرفة الله سبحانه وتعالى أيها الإخوة من خلال هذا الاسم تورث في العبد، في قلب العبد، الطمأنينة. فالعبد يطمئن، لماذا؟ لأنه يؤمن أن الله سبحانه وتعالى هو الرزاق، ولا يقنط من رحمة الله، ولا يظن أن رزقه بيد فلان أو فلان، بل هو يؤمن أن الله سبحانه وتعالى هو الرزاق. وذلك يؤدي به إلى أن يتذلل إلى الله، وإلى أن ينكسر أمام الله سبحانه وتعالى، وأن لا يذل نفسه أمام أحد. الإسلام أيها الأخوة يعلم المسلم أن يبقى عزيز النفس، وأن لا يذل نفسه أمام أحد، لأن الله سبحانه وتعالى هو بيده كل شيء، لأن الله سبحانه وتعالى هو الذي بيده كل شيء وحده سبحانه. فليس الرزق بيد أحد إلا بيد الله سبحانه وتعالى. فحينما يؤمن المؤمن بأن الله سبحانه وتعالى هو الرزاق، ومطلوب علينا جميعا أيها الإخوة أن نسقي قلوبنا، وأن ننمي فينا هذا المعنى، أي معنى أن الله سبحانه وتعالى هو الرزاق. لأن بقدر نماء هذا المعنى في قلوبنا تكون كذلك الطمأنينة، يكون الإنسان في حياته مطمئن، لا يخاف من الفقر، لأن الله سبحانه وتعالى هو الرزاق. لذلك ينبغي على المسلم أن ينمي هذا الشعور أن الله سبحانه وتعالى هو الرزاق، وأن بيده الرزق سبحانه وليس بيد غيره. فالرزق أيها الإخوة على نوعين. النوع الأول وهو رزق عام، الله سبحانه وتعالى يرزق المؤمن والكافر، يرزق الصالح والطالح، يرزق الكبير والصغير، يستويان في هذا الرزق، وهو الطعام والشراب والقوت وغير ذلك. بل من الكفار من هو أغنى من المؤمنين، من الكفار من هم أغنى من المؤمنين. وهذا إن دل فإنما يدل على أن الرزق ليس علامة على حب الله سبحانه وتعالى للعبد، ولا العكس، وليس علامة على كره الله سبحانه وتعالى أو بغض الله سبحانه وتعالى للعبد، كما قال سبحانه وما من دابة في الأرض إلا على الله يرزقها. وكذلك قال كلا نمد هؤلاء وهؤلاء، أي كلا نعطي للمؤمنين وغير المؤمنين، نعطيهم من رزق الله سبحانه وتعالى، يعطيهم من رزقه للمؤمنين وغير المؤمنين. وكذلك قال سبحانه كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا، انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض، لكن وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفصيلا، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. الآخرة دائما الله سبحانه وتعالى حينما يحدثنا عن الدنيا في بعض الآيات، كذلك بعد ذلك يأتي الحديث عن الآخرة، ويذكرنا الله سبحانه وتعالى أن الآخرة هي الدار، هي الحيوان كما قال سبحانه، هي الأهم. الرزق هناك، الفوز الحقيقي والنصر الحقيقي والغنى الحقيقي ألا وهو في الدار الآخرة، ليس في هذه الدار، لأن هذه الدار ابتلاء واختبار وامتحان. اليوم لك وغدا ليس عندك شيء،
اليوم عندك من المال، لكن غدا تنقلب الأمور والأحوال وتتغير الظروف. لكن في الآخرة كما إن دخلت الجنة فأنت في الجنة دائما وأبدا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون من أهلها ومن سكانها. ورزق خاص أيها الإخوة، رزق خاص. الله سبحانه وتعالى يقول فأما الإنسان رزق خاص للمؤمن، بما يرزقه؟ يرزقه بالإيمان، يعطيه الإيمان. الإيمان أيها الإخوة هو رزق. من الإخوة من يظن أن الرزق هو ما معناه المادي. لا، هناك الصحة رزق، الصحة رزق، الأولاد رزق، الزوجة رزق، الزوج رزق، السلام والأمن والأمان رزق، وكذلك الطمأنينة والسعادة رزق. ألا تنظر أن من الناس من لهم الثروات الكثيرة لكن ليس لديهم رزق الإيمان، ليس لديهم رزق السعادة، ليس مطمئن في حياته، كل يوم هو يفكر في أن يزيد ماله وأن يكثر، هذا هو همه وشغله شاغل، فهو دائما مهتم مشغول البال يفكر، ليس له طمأنينة، بل ليس له، لا يشعر أيها الإخوة بالكفاية، أن هذا كاف، ما له كاف، ما عنده هو كاف، لا يريد شيء آخر، يريد رضا الله سبحانه وتعالى فقط. يبحث عن الإيمان بالله سبحانه وتعالى، عن أن يزيد إيمانه بالله سبحانه وتعالى، عن الرضا، عن الرضا، هذا ما نحتاجه. الرضا أن ترضى بما أعطاك الله قليل أو كثير. والرضا أيها الأخوة رزق، رزق عظيم من الله سبحانه وتعالى. كثير من الناس عندهم أموال كثيرة لكن ليس لديهم الرضا، ليس عندهم رضا في قلوبهم ولا طمأنينة، فهو لا يشعر بطعم هذه الحياة، لا يشعر بذوق الإيمان وبحلاوة الإيمان كما ذكر النبي عليه الصلاة والسلام، لأن الدنيا والأموال شغلته عن ذلك. فهذا رزق خاص أيها الإخوة. وما يدل على ذلك أن الله سبحانه وتعالى قال في سورة الفجر فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانا. كلا، ليس بهذا المعنى، أي إن رزق الله عبدا لا يظن هذا العبد أن هذا الرزق آتاه الله إياه لأن الله سبحانه وتعالى يحبه، لا، هذا ليس دليل على حب الله له. وبالمقابل، في المقابل أن من قدر الله عليه رزقه وأفقره وجعله فقيرا هذا لا يدل على أن الله سبحانه وتعالى يبغض هذا الشخص، لا، بل ممكن أن يكون العكس. بل الأموال أيها الإخوة فتنة، الأموال فتنة، والفقر كذلك فتنة. Queridos hermanos, honorables hermanas, entre los nombres o los buenos nombres de Allah subhanahu wa ta'ala que necesitamos saber y entender y comprender porque tiene mucho que ver con nuestra vida diaria es el nombre de Allah Ar-Razzaq. Ar-Razzaq. Y Ar-Razzaq en árabe no tiene traducción en español, es el nombre, es el que sustenta mucho, muchísimo. No existe un nombre así con, en una sola palabra en español. En árabe sí, Ar-Razzaq. Y el sustentador en árabe es Ar-Razzaq. Ar-Razzaq. Pero Ar-Razzaq, bitad'if, Ar-Razzaq, ¿no? Es que el que sustenta mucho y sustenta a todos, sin ninguna excepción. Este es, es uno de los nombres de Allah subhanahu wa ta'ala. Entonces, decía que necesitamos conocer y saber y entender ese nombre y lo que implica también este nombre, creer en este nombre. Porque todos trabajamos, todos buscamos sustento y debemos saber cómo entender el tema del sustento. Allah subhanahu wa ta'ala dice, hermanos,
en el Corán, no he creado a los genios y a los seres humanos sino para que me adoren. No pretendo de ellos ningún sustento, ni quiero que me alimenten, ya que Dios es el sustentador, el fuerte, el firme. Allah subhanahu wa ta'ala mismo es el sustentador, el que sustenta, ¿no? El que tiene en sus manos el sustento es Allah subhanahu wa ta'ala únicamente. Y antes, hermanos, habíamos hablado de la creación, lo que Allah subhanahu wa ta'ala ha creado para nosotros. Imagínense, hermanos, en la creación misma de Allah, ahí está nuestro sustento. Ahí está nuestro sustento. Allah subhanahu wa ta'ala, antes de crearnos, ha creado los cielos y la tierra y lo que necesitamos para nosotros. Ha creado, o lo que ha creado es para nosotros, ¿no? Para nuestro sustento, para nuestra vida, para habitar en esa tierra. Allah subhanahu wa ta'ala ha puesto todas las facilidades antes de nuestra existencia. Antes de, miren, que Allah subhanahu wa ta'ala ha puesto todas las facilidades, ¿no? Y durante la creación, ¿no? En la creación misma. Y Allah subhanahu wa ta'ala dice, Jesús, hijo de María, rezó, oh Dios, Señor nuestro, haz que descienda una mesa servida del cielo, que sea para nosotros un acontecimiento festivo, tanto para los primeros como para los últimos de nuestra nación, y un milagro proveniente de ti. ¿Y qué dijo al final? Concédenos tu favor, pues tú eres el mejor de los sustentadores. Los profetas son las personas que más conocen a Allah subhanahu wa ta'ala. Entonces al final, el profeta Jesús, que la paz sea con él, dijo, y concédenos tu favor, pues tú eres el mejor de los sustentadores. Y también Allah subhanahu wa ta'ala dice, aquellos que emigraron por la causa de Dios y fueron asesinados o murieron en el camino, Dios los proveerá con un bello sustento. Dios es el mejor de los sustentadores. Dios es el mejor de los sustentadores. Entonces, hermanos, como musulmanes necesitamos desarrollar es el significado de este nombre de Allah subhanahu wa ta'ala en nuestros corazones. Ya que todos los días salimos a buscar sustento, ¿no? Y necesitamos saber, hermanos, mucha información acerca del sustento en esa tierra y acerca del que tiene en su mano el sustento de todas las criaturas. Y creer en Allah subhanahu wa ta'ala, que es el único que sustenta, eso, hermanos, eso nos da tranquilidad, nos da paz y pacificación, hermanos, de que nadie tiene en su mano el sustento excepto en la de Dios. Que el sustento está únicamente en la mano de Allah subhanahu wa ta'ala. Y lo tenemos que pedir únicamente de Allah subhanahu wa ta'ala. Para no sentirte humillado, hermano, ante ningún ser humano. Y no pensar que tu sustento, tu trabajo, está en manos de fulano o de vengano. Sino está en manos de Allah subhanahu wa ta'ala. Nunca, hermano, nunca, o sea, te presentes humillado ante una persona. O le muestras que, o sea, con una actitud, digamos, humillada para que te dé un sustento o para que te dé un trabajo. No, hermano, siempre tienes que mantenerte, ¿no?, orgulloso. Tienes que mantener tu orgullo y mantener también tu personalidad y tu ser y tu identidad. Tú eres musulmán, alhamdulillah. Creer que Allah subhanahu wa ta'ala es el sustentador, eso es más que suficiente. Siempre te enseña que Allah subhanahu wa ta'ala es el que tiene el sustento en su mano. Mas no en la mano de nadie, de ningún ser humano. Allah subhanahu wa ta'ala es el que sustenta a todos. Allah subhanahu wa ta'ala dice, no existe criatura en la tierra sin que sea Dios quien la sustenta. Él conoce su morada y por dónde transita. Todo está registrado en un libro evidente. Y también dice, ¿cuántos animales existen que no almacenan sus provisiones, pero Dios los sustenta? Y asimismo a ustedes, Él todo lo oye, todo lo sabe. Y también dice, tu Señor concede un sustento abundante a quien quiere, y se lo restringe a quien quiere. Él a sus siervos los conoce bien, y los ve siempre. Y también dice, a los que niegan la verdad, los seduce la vida mundanal. Y por eso se burlan de la pobreza de los creyentes.
Pero los que temen a Dios en este mundo estarán sobre ellos el día de la resurrección, y Dios provee a quien desea sin límite. Los tesoros, hermanos, están en las manos de Allah subhanahu wa ta'ala. Todas las riquezas están en manos de Allah subhanahu wa ta'ala. Y todo lo que nosotros tenemos termina y se acaba. Pero lo que Allah subhanahu wa ta'ala tiene nunca, nunca se acaba. Ma indakum yanfad, lo que ustedes tienen se acaba. Va a llegar el día en que se va a acabar. Wa ma indal ghayba. Y lo que Allah subhanahu wa ta'ala tiene, lo que Allah tiene es, o sea, Allah subhanahu wa ta'ala lo tiene para siempre. No se acaba, ¿no? Como dijo el profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam en el hadith, que sí, los genios y los seres humanos todos piden a Dios en un solo lugar. Allah subhanahu wa ta'ala da a cada uno su petición. Y todavía Allah subhanahu wa ta'ala tiene mucho más, o sea, tiene mucho más, tiene más riquezas aún. Es decir, no se acaba, no se disminuye, ¿no? De las riquezas de lo que Allah subhanahu wa ta'ala tiene. Para no pensar que el sustento de Allah es limitado, es ilimitado, es ilimitado. Y el sustento, hermanos, se divide en dos tipos. Un sustento general, es decir, para musulmanes y no musulmanes, creyentes y no creyentes, para buenas personas y malas personas, para mayores y menores, ¿no? Este es un sustento general. Allah subhanahu wa ta'ala no distingue, hermanos, en el sustento entre un musulmán y un no musulmán. No distingue. Allah subhanahu wa ta'ala dice en el Corán, a todos en esta vida se les concederá de los favores de tu Señor, a los unos y a los otros. A los unos, a los creyentes, y a los otros, a los no creyentes, ¿no? Les concederán de los favores de tu Señor. Sus favores no les son vedados a nadie. Observa cómo he agraciado a unos sobre otros con bienes materiales en este mundo. Miren, pero en la otra vida la distinción será mayor. Pero en la otra vida, ¿no? Que la más importante siempre Allah subhanahu wa ta'ala, cuando a veces nos habla en el Corán de la vida mundana, al final nos hace recordar que la otra vida es mucho mejor. Que la otra vida, lo que Allah subhanahu wa ta'ala te tiene en la otra vida, es mejor. Es mejor que esta vida. Que lo que Allah subhanahu wa ta'ala ha preparado para sus siervos es infinitamente mejor que lo que hay en esta vida. Para siempre el musulmán a recordar que la otra vida es más importante que esta. Y también muchos de nosotros nos olvidamos también del sustento de la otra vida. ¿Acaso no hay dos vidas? ¿No creemos en dos vidas? ¿No creemos en esta vida y en la otra? ¿No creemos que como vivimos aquí también vamos a vivir allá? Entonces, ¿por qué no pensamos en el sustento de la otra vida? Y que en esa vida lo podemos buscar, que en esa vida lo podemos lograr, lo podemos alcanzar con las buenas acciones, ¿no? Con las buenas acciones. Por eso Allah subhanahu wa ta'ala nos hace recordar al final, ¿no? Y Allah subhanahu wa ta'ala dice, y Allah subhanahu wa ta'ala dice, pero en la otra vida la distinción será mayor entre los que creen y los que no creen. Entre los que creen y los que no creen, ¿no? Allah subhanahu wa ta'ala en esta vida puede dar a un no musulmán más que a un musulmán. Y eso no es una señal, el hecho de que Allah subhanahu wa ta'ala da más sustento al no musulmán o a los no creyentes o a países no musulmanes, no quiere decir que los ama, no quiere decir que los quiere, no. En cambio, no quiere decir que el musulmán pobre, o que Allah subhanahu wa ta'ala cuando no da mucho sustento, o da poco sustento a un musulmán, que por algo, Allah subhanahu wa ta'ala, todo lo que hace es por algo, es el más sabio, es con sabiduría, todo lo que hace. Eso no quiere decir que Allah odia o no ama a este musulmán o a tal persona que es pobre, ¿no? Que no tiene sustento, o que tiene poca comida, o que... No. Puede ser alguien, un musulmán, que es creyente y tiene solo la comida de un día, puede ser más amado por Allah subhanahu wa ta'ala que fulano que tiene las riquezas de todo el mundo, que nunca ha dicho alhamdulillah, que nunca en su vida ha dicho alhamdulillah por lo que tiene.
Pero ese pobre, por la comida que tiene de él, de un solo día, imagínense, hermanos, no sabe lo que va a pasar mañana. Dice alhamdulillah. Esta persona es más, tiene más valor y más amada para Allah subhanahu wa ta'ala que aquella persona que nunca en su vida ha dicho alhamdulillah, a pesar de que tiene él los bienes casi de todo el mundo. Entonces, este es un sustento general. Y sustento especial, hermanos, es el sustento no es solo en su significado material, hermanos. Cuando hablamos de sustento, no es en el Islam, no solo se hace referencia al sustento material, sino también la fe, hermanos, es un sustento. Es el mejor sustento. La fe, tener fe. La felicidad, hermanos. Y la satisfacción, ¿no? Tener la satisfacción, es decir, estar satisfecho con lo que tienes, es uno de los mejores y grandes sustentos que Allah subhanahu wa ta'ala podría dar a alguien, ¿no? Ya que hay muchas personas que por más que tienen, que por más que tengan de plata, nunca llegan a estar satisfechos con lo que tienen. Nunca llegan a estar satisfechos con lo que tienen. No están tranquilos, no sienten felicidad. Siempre están preocupados por querer tener más y más. Por querer tener más y más. Y buscar más y más sustento. Y nunca sienten la vida. Nunca sienten lo que significa la vida en esta vida, ¿no? Y menos la otra vida. Entonces, la fe, hermanos, es sustento. La felicidad es sustento, ¿no? Hijos, ¿tienes hijos? Es un sustento también. ¿Tienes esposa o esposo? Es sustento. ¿Tienes familia? Es sustento. ¿Tienes papás? Es sustento. ¿Tienes paz, seguridad? ¿Vives en paz y seguridad? Es también es un sustento. Tal como agradecemos a Allah subhanahu wa ta'ala por el sustento material, también tenemos que ser agradecidos con Allah subhanahu wa ta'ala por la fe, por la felicidad, por los hijos. Tienes uno, dos, tres, alhamdulillah, están delante tuyo, los hablas y les hablas, los ves y te ven. Tienes un cónyuge, es una gran gracia de Allah subhanahu wa ta'ala sobre nosotros. أقول قولي هذا واستغفر الله العلي العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه غفور رحيم. Digo esas palabras y pido perdón por todos vosotros, pidan perdón a Allah. Allah es clemente misericordioso. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Todas las alabanzas pertenecen a Allah y que la paz y las bendiciones de Allah sean con nuestro profeta Muhammad, su familia, sus compañeros y todos que sigan su guía hasta el día del juicio final. أيها المؤمنون ولتطمئن القلوب فإنه لا ينقطع رزق حتى تنقطع أنفاس صاحبه. قال عليه الصلاة والسلام لو أن ابن آدم هرب من رزقه كما يهرب من الموت لأدركه رزقه كما يدركه الموت وكذلك قال عليه الصلاة والسلام لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. El profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para que las personas se tranquilicen, dijo en un hadith que si el hijo de Adán huye, ¿no?, de su sustento, como huye, ¿no?, y tiene temor de la muerte, siempre abandona, o sea, aparta de lo que le puede llevar a la muerte, es decir, enfermedad, etc., su sustento le alcanzará. Le alcanzará su sustento como le alcanzará la muerte. Te alcanzará el sustento. Tu sustento sí o sí te va a alcanzar. Tal como te va a alcanzar la muerte. Y también en otro hadith dice: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله. Si en verdad se encomiendan a Allah. Es decir, si en verdad confían en Allah. Depositan su confianza en Allah subhanahu wa ta'ala y que confían en Allah que es el que sustenta y que el sustento está en sus manos, ¿no? لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله como es debido, ¿no? Si depositan sus confianzas en Allah como es debido, ¿no? لا رزقكم كما يرزق الطير.
le sustentará tal como sustenta a los pájaros o al pájaro. ¿No? ¿Qué hace el pájaro? Sale por la mañana, no sabe dónde va a encontrar su sustento. No tiene trabajo, como nosotros, no tiene un trabajo fijo, no tiene un negocio, ¿no? Recién sale de su casa yendo a buscar sustento. Entonces, el pájaro, miren, que es una de las criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala, ¿no? Y que conoce a Allah subhanahu wa ta'ala, y que conoce que Allah es el que sustenta, y que conoce que Allah es su creador, sale sabiendo que sí o sí va a encontrar sustento, confiando en Allah subhanahu wa ta'ala. Entonces, por la tarde, regresa con la barriguita llena. Regresa con la barriguita llena. Entonces el profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos dice, si ustedes también hacen lo mismo, ¿no? Depositan su confianza en Allah subhanahu wa ta'ala y salen por la mañana de su casa sabiendo con seguridad que sí o sí Allah subhanahu wa ta'ala es el que sustenta y los va a sustentar, no los va a abandonar, ¿no? Allah subhanahu wa ta'ala los sustentará. Y el musulmán en este caso, ¿y por qué depositar nuestra confianza en Allah? Porque eso te da seguridad y te da paz, te da tranquilidad. No te preocupes, ¿no? Estás seguro de que sí o sí te va a llegar el sustento, ¿no? ¿Por qué? Porque tú conoces y crees que Allah es el que sustenta y también depositas tu confianza en Allah. Y dejas, ¿no? Tú entregas a Allah, ¿no? Tus asuntos. Que Él los maneje, que Él los administra. Los administre. Entonces tú sabes que Allah es el mejor que maneja las cosas, que el mejor que maneja los asuntos, y sabe que Allah subhanahu wa ta'ala te va a dar el sustento, ¿no? Y para terminar, hermanos, el sustento Allah subhanahu wa ta'ala nos ordena alcanzarlo de manera lícita. Y ojo, vas a alcanzar tu sustento, pero tú tienes la obligación de alcanzarlo de manera lícita. Si lo alcances de manera ilícita, te va a alcanzar el mismo sustento, ni más ni menos. Mucha gente piensa que sí, busca sustento de manera ilícita. Es decir, que va en contra de las leyes del Islam. Robando, engañando o vendiendo cosas que en el Islam son prohibidas, ¿no? Eso, cree que va a tener más sustento. Pero el pobre, o sea, está equivocado. Lo que te llega y lo alcanzaste de manera ilícita es lo que te iba a llegar. Es lo que ibas a alcanzar si lo hubieras hecho de manera lícita. De manera lícita. Allah subhanahu wa ta'ala, cuando te ha creado con tu sustento. Ni más ni menos. Entonces tú tienes que, si lo haces de manera lícita, inshallah, y lo haces porque así Allah subhanahu wa ta'ala lo ha establecido, inshallah también tu trabajo sea un acto de adoración. Un acto de adoración, sí, ¿no? Estás también fi sabilillah, como dijo el profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ¿no? Buscando cubrir tus gastos y los gastos de tu familia. Pero de manera lícita. Eso en sí es un acto de adoración. Que por ello ganas recompensas. Allah subhanahu wa ta'ala te recompensa por ello. Pero si lo haces de manera ilícita, Allah subhanahu wa ta'ala no te va a bendecir este sustento, ¿no? No te va a bendecir este sustento. Y nunca vas a estar tranquilo, ¿no? Y va a ser un pecado encima. Va a ser un pecado encima. Entonces, no pensar que voy a alquilar a fulano que va a vender tal cosa que en el Islam es prohibido para tener, porque si alquilo a fulano que vende cosas, lo mismo te va a llegar. Lo mismo te va a llegar si confías en Allah y si crees en Allah. Si confías en Allah y si crees en Allah. Y para recordar a mis queridos hermanos, honorables hermanas, el ayuno de Ashura, que es el día décimo de Muharram, que tiene una gran recompensa del perdón de pecados de un año, ¿no? Y los musulmanes lo ayunamos para darle las gracias a Allah subhanahu wa ta'ala porque el profeta Moisés y sus seguidores fueron salvados del faraón y sus tropas. Tal como el profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cuando en Medina vio a los judíos que ayunaban este día y les preguntó, ¿por qué ayunan este día? Dijeron, porque en este día Moisés
y sus seguidores fueron salvados por él, fueron salvados del faraón, por Allah subhanahu wa ta'ala, del faraón y sus tropas. Y entonces el profeta Muhammad s.a.w. dijo: nosotros los musulmanes, es decir, los seguidores verdaderos de Moisés, tenemos, nosotros tenemos que tener la prioridad, ¿no? Nosotros en verdad tenemos que ayudar esos días, ¿no? Más que, ¿no? Es decir, entre comillas, más que los judíos o los que otras comunidades. Porque los musulmanes somos seguidores de todos los profetas y mensajeros. Y seguidores verdaderos. Seguidores de las enseñanzas de los profetas y mensajeros. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى، اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، يا الله يا الله يا الله، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وطهر قلوبنا واستر عيوبنا واختم لنا بالباقيات صالحات أعمالنا، اللهم لا تدع فينا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا، ولا فيها صلاح إلا قضيتها وسرتها، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم يا رب انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف اهلي واشف ام اياد، اللهم يا رب اشف اخينا الشيخ عمر، اللهم يا رب اشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشف جميع الاخوه والاخوات الذين يراسلونني ويطلبون منا الدعاء، اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما، اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما، اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما، اللهم رب الناس اذهب البأس، اشف انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما، برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين، يا الله te pedimos y te suplicamos, te rogamos يا الله con tus buenos nombres y atributos, يا الله te pedimos el perdón de los pecados, يا الله te pedimos el perdón de los pecados, يا الله tú eres el indulgente, amas perdonar a tus siervos, يا الله perdona nuestros pecados, يا الله يا الله يا الله يا الله danos una salida de todas las malas situaciones por las que pasamos, يا الله. يا الله كورا يسانا توسوس enfermos يا الله. يا الله كورا يسانا nuestros familiares enfermos يا الله. يا الله una pronta recuperación concédeles يا الله. يا الله concédeles una pronta recuperación يا الله. يا الله concédeles una pronta recuperación يا الله. يا الله cada uno con su nombre يا الله. يا الله cada uno con su nombre يا الله. يا الله يا الله برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم وطهرهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. يا الله nuestros queridos familiares que ya han fallecido, يا الله te pedimos que los perdones sus pecados, يا الله. يا الله que los perdones sus pecados, يا الله. يا الله que seas misericordioso con ellos, يا الله. يا الله que los purifiques, يا الله. يا الله que sus tumbas sean un lugar, يا الله del paraíso, يا الله más no del infierno, يا الله. يا الله que los hagas de la gente del paraíso, más no del infierno, يا الله. برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر.